Tere tulemast seitsmenda päeva adventistide kogudusse Valga linnas. Ja me oleme praegu Aia tänaval, maja nr. 11. See kuulub siis meie kogudusele. Ja siin koguneb siis väike selline grupp inimesi, kogukond, kogudus. See hoone, kus me praegu oleme, on ostetud aastal 1995 oksjonil. See hoone oli küllaltki viletsas olukorras. Tõenäoliselt peale nõukogude sellist aegset perioodi lagunenud, nii et see võttis 3 aastat, et seda korda teha. Ja 1998. aastal seda hoonet või kirikut õnnistati ja siis mina kui selle koguduse pastor, praegu mul on ka veel 2 kogudust, Elva ja Võru adventkogudused, et siis alustasin tööd. Töötasin siin 2 aastat, siis läksin õppima Inglismaale ja siis nüüd olen tagasi ringiga Valgas. Kogudus on hetkel väike, nimekirjas üle 20 inimest. Käib koha peal natukene üle 10. Ja adventkogudus üldse Valgas alustas oma tegevust aastast 1909. Nii et kogudus juba 2 aastat tagasi tähistas 110. juubelid. Ja kõigepealt koguneti uuel tänaval, see on siis Aia tänaval nagu pikendus sinna, kui siit vaadata sinna poole. Ja koguneti mitmetes ruumides, vähemalt on teada, et uus 24, uus 8. maja. Ja siis peatati uuel tänaval uus 26. Koguduse tegevus hõlmab endas nagu ikka koguduses kuulutakse Jumala sõna. Meil on siis Jumala teenistuses korraldatud nii, et reedeti õhtul on tunnistuse kogudus, palve, osadus ja samuti loeme piiblit. Niimoodi järjest üks peatükk korraga arutame ja inimestele see väga meeldib. Laupäeviti, adventkogudus koguneb laupäeviti, ehk me nimetame seda hingamaspäeva. Teenistused toimuvad hommikuti kell 10, kui on piibli tund, et me nimetame seda hingamispäeva kool, et uurime piiblit, erinevad temaatikad, iga kvartal on uued teemad ja siis 11.15 algab siis tavaline Jumala teenistus, kus on jutlus, muusikalised ettekanned ja nagu tavaline selline Jumala teenistus. See on nagu selle koguduse kohta, et meie adventkoguduse nagu selline peamine sõnum on loomulikult evangeelium, igavane evangeelium. Me räägime Jeesust Kristusest, tema peatsest tulekust, samuti seda me tutvustame inimestele kolmiingli kuulutuse kontekstis. See on väga põnev. Huvitav temaatika, et inimestele tutvustada nii ilmutuse raamatud kui ka Taaniele raamatud ja samuti uue testamendi, kogu piibli, need põhitõed ja põhimõtted. Kui rääkida veel natukene selle hoone ja maja ajaloost, siis ma leidsin, et aastal 1926 vähemalt see hoone või see maja, kus müüdi siis põõsaid, ploomid ja igasugust aiandusega seotud taimed. Hiljem siin oli ka lautmaja või lautmeister, kes siin tegeles. Siis on vaikus, ma ei tea midagi ajaloost, aga räägitakse, et siin isegi oli kohtumaja,
siis kool poistele ja mingi kool ka veel. Nii et kui me siis ostsime seda oksjonil, nii nagu ma rääkisin, see oli küllaltki halvas juba olukorras.